Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит дьэ бүгүн биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх улахан сүдү күн буола турар. Ол курдук ийэ тыл күнэ күнүн бэлиэтии турабыт. Онон элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Дьэ бу күн хаһааҥҥыттан тэриллибитэ диир буоллахха, бу күн Семен Андреевич Новгородов диэн биһиги оттон улуу киһибит, сүдү киһибит төрөөбүт күнэ күнүгэр чопчу ыйан көрөн бастакы президеммит Михаил Николаев ыйааҕынан тэриллибитэ ол 96 сыллаахтан ыла оччоттон ыла бүгүҥҥэ диэри бара турар. Дьэ онон сибээстээн бүгүн биэриибит бу төрүт тыл, төрүт үгэс, саха кэскилэ диэн ис хоһоонноон бу кэпсэтээри олоробут. Онно дьэ үрдэ элбэх киһи кэллэ, уопсастыбынньыктар уонна биэриибит оттон биһиэнэ бу төрүт тылы, төрүт үгэһи таһынан өссө бу ытык сир диэн бу Дьокуускайга үрдээх үчүгэй паарка тэриллэн турар да. Ону үксүгүт билэр булуохтаах, билэр булуохтаах ол тутуутун, хаһан арылларын, тугу үлэлиирин туһунан эмиэ таарыйыахпыт. Дьэ онно кимнээх кэлэн олороллоруй? Бу биһиэн оттон бу биэрибит үс түһүмэҕинэн барыаҕа. Бастакы түһүмэххэ Алгыстаан Апанас уола Друзьянов алгысчыт, уопсастыбынньык кэлэн олорор. Уонна кинини кытары Вероника Николаевна Семенова эмиэ алгысчыт, Россия норуоттарын эмчиттэрин Саха сиринээҕи салаатын конфедерациятын салайааччы кэлэн олороллор. Онон иккис түһүмэххэ, үһүс түһүмэххэ атын дьон кэлиэхтэр, олору тустаах кэмигэр билиһиннэриэхпит. Бастатан туран дьэ үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Дьэ маннык кэпсэтиибитин саҕалык үрдэ элбэхпит эһэ. Уонна өссө ыйытааччылар баар буолуохтара диэн саныыбын 32 00 6 16 32 11 6 16. Онон дьэ кэпсэтиибитин маннык быһа бүгүн ийэ тыл буоларынан сибээстээн бу төрүт тыл уонна төрүт үгэс сайда турарыгар туох санаалааххытый? Бастаап Алгыстаан Апанасула. Үтүө күннэн күндү хахайрен олохтоохторо бүгүн үөрүүлээх өрөгөйдөөх күннэн барыгытын итиитистиҥник ийэ тыл күннэн эҕэрдэлиибин төрүт тылбыт төрүт үгэспит баарын тухары саха дьоно эргэтэ куттара үргүлэ бөҕө буолан инникигэ саргылара халла туруоҕа диэн санааммыт бу хахалыы эйгэҕэ үлэлиһибит алтыһабыт Оннуттан төрүт тылбыт төрүт үгэстэн быһаччы ситимнээхтэр. Онон бу төрүт эйгэбитин бэйэбит дьон-сэргэ күүһүнэн бу государственнай тэрилтэлэр өйөбүллэринэн куораппытыгар, улуустарга тэриллэн хайда турдаҕына таһа-хамуга бу бэйэбит эйгэлээхпит, тыллаахпыт, үгэстээхпит диэн олохпутун оҥостон олорор буоллахпыт дии. Оннуттан бу Дьокуускай куоракка Бүгүн үрдээх үчүгэй элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Дьон үргэтэ көтөҕүллэн. Оннуттан биһиги бүгүн бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ ытык сир пааркаҕа үлэ бара туһурарын билиһиннэриэхпит. Туох онно ыаллаах хоруктааҕый диэн. Оннуттан маннык төрүт эйгэлэри аныгылыы көстүүнэн уонна урукку баар көстүүлэри ыччаттарбытыгар көрдөрөммүт ону утумнаатахпытына төрүт тылбыт химэлийбэккэ бэйэбит үтүө үгэстэрбитин үйэтитэн иһиэхпит буоллаҕа маннык парка холобура Дьокуускайга тэриллибитэ наһаа үчүгэй онно улуустарга эмиэ баара буоллар диэн онно үлэлэһэргэ бэлэммит холобура үчүгэйин ааһан олус улахан суолталаах буолла диэн маннык парка диэн хуоҕун кэлиэтэ быһылаат баайыллаат ити идеяны то биһи бэккэ билэр дьоннорбут киллэрэннэр дьэ молодец да дьоннор эбит дьаһанныгын итиннэ бу портка барар суолга кыайыы парката баар дии ол аттыгар дьэ тутулунна тутуллара саҕаланна диибин ду билин да үлэлии сытырдаа дии дьэ бу бу туох парка мин тугун былаанын көрбүтүм ээ итиннэ дьэ дьону көрсүүтэ элбэх буолар үгэскэ үгэскэ олоҕуран араас тутуулар ыытыллыбыттара уонна өссө күнү көрсүү түһүлгэтэ диэн баар этэ дии да ойуулаах этэ ойуутун макетыгар көрдөхпүнэ дьэ бу туһунан кэпсээ эрэ хомусчаана билиэххэ Вероника Николаевна Үтүө күнүнэн ити Ытык сир паарката оҥоһуллуутугар биһиги норуоттан көмө көрдөөммүт, куолас көрдөөммүт, үлэлээбиппит. Онно куоластарын биэрбит бары республика олохтоохторугар ис сүрэхпититтэн олус күүскэ махтанабыт. Эһиги баар буолаҥҥыт Ытык сир паарката биһиэхэ куораппытыгар Дьокуускай куоракка баар буолан эрэр. Билигин даҕаны үлэлии турар. Арыллыыта ыам ыйын 22 күнүгэр буолуохтаах. Дигинэ үлэлии турдаҕа дии. Үлэлии турар. Биһиги итиннэ олох ис сүрэхпититтэн кыһаллан, баҕаран тураараммыт ылсыбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, ити күүс ылар сирбит биһиги итиннэ оҕолорбутун көрсөр, оҕолорбутун атаарар, алгыстыыр, кинилэргэ сиэри-туому үөрэтэр сирбит. Ол иһин. Наһаа баҕаран тураараммыт олох уһуйааччыбыт Афанасий Семенович Федоров проегынан. Афанасий Семенович Федоров олус уһулуччу киһи диэн этиэхпин баҕарабын. Кини ити ытык сири толкуйдаан таһаарбыта биһиэхэ улахан бэлэхпит буолар. Биһиэхэ норуоппутугар саха сиригэр. Ытык сиргэ биһиги алгыс оҥоруохтаахпыт, оҕолорбутун атаарыахтаахпыт, көрсүөхтээхпит. Ол да курдук үлэлии турабыт. Аан бастаан 24 сыллаахха итиннэ биһиги куоластааһыны ыыппыппыт. 24 сылга итиннэ ытык сир буолуохтаах сиригэр баар холумтаҥҥа Кытайга үөрэххэ барар оҕолорбутун атаарбыппыт алгыстаан, олох киэҥ аартыкка таһаарбыппыт. Итинтэн биһиги атаарбыппыт анал байыаннай дьайыыга барар оҕолорбутун. Эмиэ алгыстаан. Кырдьыктааны ити олус наадалаах Олус наадалаах. Диэхэ ди. Ити ити хирин талыыгын хайдах ити хайдах туохтан талбыккыт? Ити буллаана түөлбэ олохтоохторо бэйэлэрэ уруккубун аһаҕас сир булла. Уулаах, хомустаах. Ону үрдүк хири көрөннөр, herге туруораннар, холумтан оҥороннор бэйэлэрэ манна бүччүм сиэр-туом оҥорор хирдэрэ. Онно олохтоох дьоннор. Онтон кэлин баллаана общественнай түмсүү тэринэннэр ол хири мэрияҕа туруорсаннар бу парка курдук тэрийэтибит этнокомплекс диэннэр ол хирин көҥүллэтэн ыланнар үүрбэккэ сыллаахтан хаҕалаан проект оҥотторон онно үбүн хаччытын эмиэ граннарга кыттан конкурска ыланнар ол үрдээх улахан хамсааһыны таһаараннар дити сүүрбэкки тыһыынча сэттэ сүүс тоҕус киһи куолаһан ылан федеральнай хаччы көмөтүнэн былырыын 2 5 сылга ити скульптуралар турдулар мас оҥоһуктар онтон бу ыам ыйыгар дьэ аһыллыыта буолуоҕа үчүгэй диэн холобура куоракка олохтоох дьоннор куорат дьоннор ити ыһыах кэмигэр ыһыахха кыайан тиийбэттэр ардыгар массыына наһаа элбэх үс-түөрт чаас айанныыллар үрдээх итиигэ хаастаах дьоннор кыайан барбаттар баҕарбаттарын да иһин ол иһин бу куоракка маннык түһүлгэ тэриллибитэ ол аата чугастыы хаһан баҕарар кэлэн сиэр-туом оҥотторуохтарын сөп алгыс оҥотторуохтарын сөп холобура юбилей буоллун уруу алгыһа буоллун бу үөрэххэ барааччылар оскуола олор бүтэрбиттэр студент оҕолор бары ханнык баҕарар олохторун кэрдиис кэмнэригэр кэлэннэр итиннэ сиэр-туом алгыс оҥотторуохтарын сөп. Оннуттан балаҕан тутуллар эмиэ иннэ баар былааҥҥа. Итиннэ маннык санаа баар. Холобур бу куоракка тутуллубута кэнники сылларга тубут саха дьоно үрдээн элбээтилэр бу куораппытыгар, киин куораппытыгар аҥаар торду буоллуу быһылаах. Ол иһин ону кытта маннык ытык сирдэр тэриллибиттэр. Аны туран бу маннык сир сир-сир аайы баар буолуохтаах быһылаах. Оннук улуус аайы. Улуус аайы диэн. Холобура, маннык атын регионнар омуктар хаха хэригэр ыдьытты кэлэллэр туристар. Оны хахалы тыыннаах, хахалы эйгэни көрдөрөр биһи тэрилтэлэрбит или маннык түһүлгэлэр холобура хуоктар, аҕайактар буоллаа. Ол иһин буоллаана чэ кэлбит дьоннору эбили старый городка сылдьаллар там махталга сылдьаллар чочур мурааҥҥа сылдьаллар царство вечной мерзлоты сылдьаллар онно ленский столбы бараллар да онно чэ балаҕаннарга арчытиэти сылдьаллар онтон бу маннык оҥоһуулаах күнү көрсөр бу былыргы биһи өбүгэлэрбит маннык хиэри туом оҥороллор этэ диэн көстүүнү көрдөрөр улахан холобура үтүө дьыала буолар комплекс буолар бүтүн биир сылынан бүппэт курдук дьиэтэ былыргыттан илдьэ кэлбит үгэспит тутууларбыт элбэх буоллаа дии ол барыта киириэхтээх буолуо дуу балаҕан даҕаны чэ уопсайынан үрдэ элбэх буолуон сөп итиннэ Онтон ити тас дойдулартан кэлэр ыалдьыттары чөкөссөргө диэн дии итиннэ чөкөссөргө биһиги кинилэри ыраастаан алгыстаан киллэриэхтээхпит бэйэбит дойдубутугар киллэрэрбитигэр ыраас санаалаах үтүө санаалаах киһи биһиэхэ киирэн кэлиэхтээх итиннэ киирэн баран кэлэн баран киириэхтээх кини балаҕаны көрөн биһиги олохпут укулаатын көрөн билсэн ол иһин. Итинник өйдөбүллээх. Сиэри-туому бүтүннүүтүн билэн, биһигини убаастаан, биһигини тыттаан, биһи норуоппутун ылынан киириэхтээх итинник. Дьиҥэ ол эрэ буолбатах буол биһи культурабытын, тылбытын, өспүтүн, тыл өстүбүккэ кырдьыктааны бүгүн ийэ тыла буолар буоллаа дии. Ол иһитинэн сибээстээн бу үгэһи кытта хайдара хитимниэ диэххэ наада диэн буоллаа дии. Тылбыт барыта биһиэнэ былыр-былыргыттан дьигэлбит биһи культурабытын олохпутун кытары быстыспат ситимнээх буола итинник ытык сирдэр тэриллэллэрэ суолтата олус улахан буолар. Үгэстэрбитин көрдөрөн, тылбытын сайыннаран бардахпытына. Эһи санаатыгар итинник. Оннук. Онтон холобура хахаҕа ыллаҕына ытык сир диэн өйдөбүл баар. Ытык сир диэн ханна баарый диэн. Ону сорох дьоннор буоллаа били ыраах иргэ ханнара тас дойдуга туора маннык дьиктилээх ири көйдүү бараллар. Оннук өйдөбүл. Дигинэн ыллахха ытык сир диэн бу эн төрөөбүт дойдум. Эйиэхэ бастакы ийэҕиттэн тахсаҥҥын бу халгын эҕэрийэргэр ийэ сириҥ эйиэхэ тыын биэрэр. Ол аата ийэ сиргэ биһиги ситиммит хаһан баҕарар күүстээх буолар. Онно ийэ сир быллаана бу манна төрөөбүт киһитин күүтэр мэлдьитин күүс-уох биэрээри кутун сүрүн бөҕөргөтөр диэн онтон бу куораппытыгар дьэ ытык сирбит биһиэнэ бу Саха сирин киин сиригэр бу сир буолар онно чараас эйгэнэн эттэххинэ оттон били сырдык эйгэлээх сиргэ ким баҕарар олохтоох дьоннор кэлэннэр онно күүс-уох ыланнар куттарын сүрдэрин бөҕөргөтөн тупсаан сырдаан дьэ бу олохторугар саргылаах күннэри сырдыгы саҕар түһүлгэлэрэ буолар. Оннук өйдөбүллээх. Кутун туттарар игин. Оннук дьэ. Итиннэ кимнээх үлэлииллэри дьэки хайдары өйбөр көтөн түһэр дьэ холобур итиннэ ким эрэ үлэлиэхтээх, ким эрэ баар буолуохтаах диэн холобур билигин эмиэ үлэлии турабыт диити. Итиннэ ол аата куруутун бааргытта эбитэ хайдах. Общественниктар диэн. Үксүн мыллаан иннэ Афанасий Иванович Федоров уһуйааныгар үөрэммит. Бу сиэр-туом өйдөбүллэрин, алгыс өйдөбүллэригэр үөрэммит холуоча культура аһыганнаах дьоннор, учууталлар да бааллар, общественниктар да бааллар. Кинилэр көмөлөрүнэн оннуттан улууска баар биһиги бары хаха дьон эһэргэтэ өйөбүлүнэн барыта тэриллэ турар. Кинилэр хүбэлэринэн, амаларынан бу хас биирдии оҥоһуга биһиги хаха дьонун биллэр уустара мас уустара, тимир уустара эмиэ көмөлөһөннөр. Онтон сиэрин-туомун оҥорооччулар биллэн туран бу уһуйааҥҥа үөрэммит дьоннор буоллаҕа дии. Ол ыалдьыттары да көссүү буоллун, атаарыы да буоллун, араас тэрээһиннэри ыытарга ол иһин общественниктар үлэлииллэр. Ону буолла бу тэрилтэттэн миэри иһинэн үлэлиир. Кини балансатыгар турар. Онтон үлэлиир дьоннор буоллаҕына этэргэ ылыт кэлэн көмөлөһөөччү дьоннортон күннэн, чааһынан болдьоһоннор кэлэннэр алтыһар. Болдьоһуу буолар Болдьоһуу. Бүгүнэн кэлэн бу дьону кытта алтыһар үлэлээр диэн көрдөрөөр, иһитиннэрээр диэн ол иһин оннук үлэ барар. Үөрэх салаатын кытта сибээстэһэҕит дуу, итиннэ оҕолору үөрэтии дуу, көрдөрүү дуу, итинник ис хоһоонноох үлэ барар да? Инникитин барыахтаах. Итиннэ балаҕан тутуллуохтаах. Ол балаҕан тутуллаҕына араас үөрэхтэри ыытыахтаахпыт. Уһуйааччыбыт Афанасий Семенович итиннэ бэйэтин уһуйаанын ыытыан баҕарар. Ол эмиэ кыаллыаҕа. Итиннэ инникитин үөрэтэр буолуоҕа, үөрэтиэҕэ, сиэргэ-туомҥа, айыы үөрэҕэр. Олус туһалаах балаҕан тутуллаары турар. Өссө итиннэ тутуллаары турар дьол аартыга. Ол дьол аартыгынан биһиги уолаттарбытын көрсүөхпүт. Анал байыаннай дьайыы бүттэҕинэ, итинэн киллэриэхпит кинилэри. Билигин итинтэн атаарар буоллахпытына, биһиги кинилэри итиннэ уруйдаан-айхаллаан көрсүөхпүт. Дойдуларын кытары ситимнэрин итиннэ хаалларан баралларын курдук оҥотторон ыытаһатыыбыт. Онтон сорох оҕолору итиннэ инньэ биһиги алгыстаан ыыттыбыт. Алгыстаатыбыт, арчылаатыбыт. Син Күүс ылыналлар. ылар сирбит. Ылыналлар, дойдулара буоллаҕа дии. Оннук буолар буоллаа дии. Ити билигин туох-туох тутуулар бааллар итиннэ? Илиим быллааны иннэ урукку күн көрсүүтүн түгэнин алгысчыт уонна бу кыргыттар оҕолор Һылгы, биэ уонна кулунчуктар бааллар. Ол буоллаҕына былыргы көстүүнэн харыстабыллаах архитектурнай тутуу буоллаҕа дии. Уонна айыылар бэлиэлэрэ. Ону дьон кэлэн онно сүгүрүйэн уонна били алгыс тыллара сахалыы, нууччалыы, омуктуу ону текстаах баар буолуо. Онно QR кодунан эмиэ киһи аныгы технологияны туттан ону көрөр истэр. Онно алгыс тыллары иһиллэллэр аудио диэн. Ээ, то аныгылыы бит. Аныгылыы. Батыһа дьаллабанны кэпсээбэттэр диye пока. Ким баара Бу ыйтын истэн биһиэххэ. Истэбит алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус-Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович этийэн. Ята ытык сир диэн күнү көрсүү туга аан бастаан манна Дүпсүҥҥэ биһиэхэ туохтаммыта. Тэриллибитэ. 19 сыллаахха биһиэхэ тэриллибитэ. Онон буллаҕына биһиэхэ эмиэ итиннэ итинтэн биһиги филиалбыт курдук буолуоххутун сөп быһыылаах. Онтон ити Үс Хатыҥҥа күнү көрсүү буолбута, онтон ити кэлэн күнү көрсүү буолар. Уонна була биир маннык этэбин. Ити алгыс диэн алгыс ол алгыһы ким алгыһка ыппыла. Онтон Туохха буоллаҕына ити итэҕэл диэтэ диэн тутуллар дуу, тутуллубат дуу. Холобура, биһиги ханна эмэ аармыйаҕа да өһөрөөт, соҕуруу куораттарга да өһөрөөт, туох итэҕэллээххитий диэн ыйыталлар. Биһиги дьоммут буоллаҕына, ханнык итэҕэллээхтэрин да билбэттэр, хайаабаттар даҕаны. Ол иһин наһаа куһаҕан. Биһиги язычниктар буоллахпыт. Инньэ гынан биһиги билэр дьоннор инньэ диэн язычниктарбыт диэтэхпитинэ, Адьаха соһуйаллар, биһи саамай былыргы итэҕэллээх дьоннор иһибикки буолбат диэннэр. Сөп. Бу иккисиитини истэн биһиэххэ. Истэбит алло. Дорооболорун. Дорообо. Бу куораттан Слепцов Николай Дмитриевичтэн тиийдим, ийэм тоҕо университеккэ Маннык этилээхпин. Ити саха балаҕана диэн темаҕа ити инне тутабыт диэтигит ити олоҕу үчүгэй. Окунаман былыргы схеманан турар буоллаҕына кэлэр дьоннор улаханнык савыахтара бу хайдаҕый диэн темаҕа. Онон билигиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх технология баар, стройматериал баар, онон саҥа үчүгэй проекка балаҕаҥҥа конкурс биллэриэххэ наада. Кыайа сатыыр дьоннорго, специалистарга. Уонна онтуйбут ити аан дойду итэҕэлигэр сөп түбэһэр булуохтаах. Холобур, муостата уонна потолога олох үрдүк булуохтаах. Холобур, икки таастаах булар буоллаҕына, үс этаастаах дьиэ курдук үрдүктээх булан баран, икки таастаах булан курдук гына. Ити биирэ уонна булан ити эгрегор туһунан ити 2019 сыллаахха чааһаарын НВК капсаан Сюралига итини туһанан күүскэ бу өйө-санаата манна мустар иһирэ диэн темаҕа ити лосак планнаабыккыт только регулярно оҥоруохха наада хата бу туох оһохайдары тэрийэн алгыстары тэрийэн регулярно уонна бүтэһигэ ким диэн туох ити күнү көрсүү диэн тема ити оҥоһуллар ити Федоров баран тухары итини тутуһан көҥүлэһэн культуралыахха наада наукаттан ылланна биир этилээхпин Ити күн дьайыыта сарсыарда буолбатах киэһэ эмиэ оннук баар. Ровно. Киэһэ күн тахсыан иннинэ, күн аҕыйах мүнүүт иннинэ уонна күн киириэн аҕыйах мүнүүт иннинэ. Киирбитин инниттэн аҕыйах мүнүүт иннинэ. Сөп. Сөп. Манна олох кылгастык хоруйдуохха сэбириэми бүтэн эрэр. Бу итэҕэл диэтэ дии. Афанасий Семенович бэйэтэ эмиэтээччи. Ити аан бастаан бэйэтин дойдутугар Дүпсүнгэнник тэрээһини ыытан ыһыах хиэрин туомун олоххо киллэрбит киһи буолла. Ытык алгысчыппыт Дьокуускай куоракка эмиэ тутуулар бааллар. Оннуттан бу куорат иһигэр чугаһаан эмиэ итинник тутуу барда холобур. Оннуттан итэҕэлбиттиэн биһиги үрдүк айыыларга буоллаат улуу күүстэргэ иччилэргэ сүгүрүйэр дьоннор сахалар. Таҥара итэҕэлэ диэн дуу үрүҥ айыы тойон итэҕэлэ. Үрдүк айыыларга сүгүрүйэр ба. Сүгүрүйүү диэн. Итэҕэл диэн өйдөбүллээх буолла. Тон хайда турар, хайдан иһэбит. Балаҕаҥҥа куонкурус биллэриэххэ наада диэһит. Кини санаатынан бу балаҕаҥҥа саха балаҕана хас тэтээстээтэххэ уһул тутуллар аалбат. Отту били улахан көстүүлээх буоларыгар диэн ити баҕа санаатын этэллэр. Онно итиннэ буоллаҕына хахалыы былыргылыы туох тутуу барар. Улаата били хотонноох ынах тура сирдэрэ даллаах диэбикут барыта оҥоһуллар. Улахан улахан тутуу буолар. Мэрия көмөтүнэн. Оһуохайдары тэрийии уонна күнү көрсүү. Онно кып-кылгастык. Онтон оһуохайдары игин итиннэ ыытыахха сөп, күнү көрсүөххэ сөп, күнү көрсүүнү итиннэ оҥордоххо. Иһирдьэ турар оҕолорбут, мас оҥоһуктарбыт бары көмөлөһөллөр. Сөп. Дьэ билигин бу биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр, онтон иккис түһүмэххэ эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит, онно эмиэ атын дьон киирэн кэпсиэхтэрэ. Өссө биирдэ түөкүнүнэн күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит иккис түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэ бу ыһырыыга биһиэхэ эмиэ уопсастыбанньык Василий Васильевна Сон-Ги кэлэн олорор. Кинини кытары Григорий Григорьевич Каратаев эмиэ уопсастыбанньык уонна алгысчыт кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ эһиэхэ анаан бэлэмнээбит ыйытыыларым дьонтон эмиэ бу ытык сир комплекстан арахсыбат. Онтон иһин биир биһи тылбытыгар эмиэ эмиэ иҥниэхпит дии ийэ тыл күнэ буоларынан. Дьэ ханнык тэрээһиннэр бу күнү көрсүүтэ түһүлгэтигэр былааннан биһи бастаан түһүмэххэ таарыйан ааспыппыт этиннэ. Онно дьэ Василина Васильевна. Оту биһиги бу общественнай үлэ кыттааччылара охоноһуй оҕолоро дэнэбит бэйэбитин. Афанасий Семенович учууталбыт тула кини проегар кэлэн бары бу үлэлээн сүүрэн-көтөн баҕа санаатын ол кини баҕа санаатыгар кыттыһан биһиги эмиэ баҕа санаабытын холбоон кыттыһа сылдьабыт. Манна буоллаҕына бу мин өйдүүрбүнэн бу куорат олохтоохторугар уонна Саха сирин дьонугар ытык сир проект бу күн көрсүүтэ диэн түһүлгэ турбута элбэх күүһү аҕалар, көмөнү аҕалар бу дьоннорго, итэҕэйэр дьоннорго буоллаҕа дии. Бутта. Аха. Уонна этэн аһаары гынабын бу глобализация бириэмэтэ диэн ото киһи барта билэр. Хахалы ону мин кыайан тылбааччыттаабаппын. Глобализация бириэмэтигэр бу бүгүн биһиги тыллаах буоламмыт, ийэ тыллаах буолан ол күнүн бэлиэтии олоробут дибат да. Үгэстэрбитин үгэстэрбитин сөргүтэн. Онтон глобализация бириэмэтигэр күн аайы этэллэр дии биирдии норуот хуох буолар бу аан дойдуга диэн. Бутта аха тылларын хүтэрэллэр, сирдэрин томнарын билбэттэр, оҕолоругар кыайан эдэр ыччаттарга биэрэр тухтар да хуох буолан хаалар норуоттар эмиэ бааллар. Бу маннык бириэмэҕэ бу Ытык сир Афанасий Семенович проега хүрбэттэн таккаһылы быһа бу били үүнэн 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 диэбиккэ хайдан хайдан бу маннык тутуллубутугар улахан дьол дии саныыбын норуокка бартыгар олоххо киирбитигэр олоххо киирбитигэр тоҕо диэтэххинэ биһиги бу өбүгэлэрбититтэн кэлбит туох да олох биир да хаччыга хыанаҕа киирбэт туох бай буоллаҕа дии байбыт ол байбытын биһиги оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр хос сиэннэрбитигэр хааларар ытык эмиэ иэспит буолан тахар курдук ол иһин общественниктар итини өйдөөннөр ото дьэ биһиги бары бу сүүрэ-көтө сылдьабыт аны туран бу федеральный хаччынан тутуллубута Хөп ити дьэ биһи бэйэбит сөҕө санаабыппыт ити Россия өттүттэн хаччымээнэ кэлбэт эбит. Аха. Москваттан Травников Максим Александрович диэн управление президента Российской Федерации салайааччынан биир салайааччытынан үлэлиир улахан киһи кэлэ Кини по национальным отношениям уонна защита прав коренных народов диэн боппуруоһунан вообще өр сыл үлэлээбит эбит. Итинник улахан дуһунастаах киһи кэлэн бу ытык сир проегын бэйэтэ көрөн, истэн, билсиһэн, тэрийээччилэри кытта кэпсэтэн баран-баран дьэ ол кэнниттэн хаччы үбэ түспүтэ федеральнай хаччынан тутуллубута ити ытык сир. Ол иһин махтал, аха. Онно буоллаҕына, конечно, республика правительство эмиэ поддержката баар этэ, кинилэр сылдьыспыттара. Оттон дьэ ити ытык сири туттарбыт хаһаайын буолар буоллаҕа куорат куорат халалтата көрөн истэн туттуллубута. Онон бу проект киирэригэр элбэх күүс көмө кыттыһан оҥоһулунна. Ол иһин ити эппиттерин курдук хүрбэ икки күнүгэр ыам ыйыгар биһиги дьэ үөрүүлээх бу аһыллар күнү тэрийээри Ньукуолун күнэ дии. Ньукуолун күнү оруобуна Ньукуолун күнүгэр тэрийээри управление культураны куорат киэнин кытта халалтатын кытта үлэһиттэрин кытта бары бииргэ олох атах тэпсиһэн олорон барытын ымпыгын-чымпыгын кэпсэтэн билсиһэн бу барсар бу бассыбат бу хөп түбэһэр хөп түбэспэт диэн оннук барытын кыралы били нууччалыы эттэххинэ детально ымпыгар чымпыгар ымпыгар чымпыгар тиийэ тоҕо диэтэххинэ бу барыта современный буолбатах ити аата эрэ буоллаҕа дии парк диэн а так дьиҥинэн олох-олох өбүгэлэртэн кэлбит бу туох буоллаҕа дии сиэр-туом аха сиэр-туом тутуһуутун сиэр-туом тутуһуутун барытын онно сөпкө түбэһиннэрэн бырааһынньыгы аһыахтаахпыт. Аны туран буоллаана куорат дьоно кырдьык ити Алгыстаан эппитин курдук киһи барыта туохха үс хатыҥҥа ыһыахха тиийбэт. Уонна бу хаҥа сахатыйа сылдьар диэтэххэ аха хөп буоллаана хаҥа сахатыйа сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Олор кэлэннэр бу сир-туом хаамай күн, күн, күн аайы да буолбатар сылга биирдэ, сылга түөттэ, иккитэ, үстэ, түөттэ ыытыллар күннэр бааллар. Онно бу сайын кэлиитигэр күн көрсөөһүнүн биһиги эбэһэттэрийэбит. Онтукабыт бэс ыйын 21 күнүгэр буолар. Аха. Күн күн көрсүүтэ. Күн көрсүүтэ. Онно дьэ куорат дьонун, ыалдьыттарын барыларын эбэһэт ыҥырабыт. Уонна Итиннэ маннык этааргынам. Холобур итиннэ те ыһыах сиригэр айыннааһын үрдээх ырхаттардаах дии оннук гынан баран бу сиэр туом тутуһуллар хайда эрэ биһитин уһугуннарар диэххэ дуу сиргэ уокка сылдьарбыт хаһан баара диэхпитин сөп буоллаа диэн дии ыһыах кэмэ диэн буолбакка эрэ куруута сылдьа турар кэммит сирбит буолар Отон бу ыһыахха ити алгысчыттар көмөлөһөөччүлэрэ дьөһүлдьүттэр Аха. Ол дьөһүлдьүттэр бары ити охоноһой оҕолорубут. Биһиги дьөһүлдьүттэр ханна баарар инник сиэри-туому күн көрсүүтүн ыытыахпытын сөп. Сиэр-туом тутуһуллуута диэн Сиэр-туом тутуһуллуута эбэһээт барыта ымпыгар-чымпыгар дылы эрдэттэн көрүллэн барар буоллаҕа дии. Дьигинэн манныга саха киһи хайда эрэ өйгө санаатыгар этигэр-хааныгар иҥэ хас биирдии үүммүт күнү көрсүү ыйы аһардыы барыта хайда эрэ эмиэ сиэрдээх туомнаах курдук буоллаа ол аата биһи сиэри туому курутун тутуһа тутуһа дьахтаах буоллаахпын дитиннэ Григорий Григорьевич санаалаахпын Дибин бастатан туран бу күндү дойдум сахам сирин ытык-мааны дьонугар бу бүгүҥҥү дьоро үтүө күнүнэн Ийэ тылбыт күнүнэн бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьэ, уонна мин маннык чиэхпин барым. Ити биһи өбүгэлэрбит бааллар, улуу өбүгэлэрбит. Олох улуу дьоннор эбит. Тоҕо дэххинэ бу биһиэхэ наһаа улахан хаһаас хаалларбыттар. Онтукпутугар биһи туттаа дьэ бу билигин дии. Холобура маннык гына аҥааран көрүөххэ. Былыыр-былыр, түҥ былыр сах саҕаттан диэбит кылыйы, бастакы алгыстар этиллэр кэмнэрин саҕаттан холобура бу иннинэн сирэйдээх, кэннинэн кэтэхтээх киһибин дэнээччи буһаҕа өйүн-төйүн булан эрэр кэмигэр аан дойду дьоно барыта маннык бу хараҥаҕа ырдыкка кини дьэ күн таххарын кэтэһэр буоллаа дии киһи барыта адьыр төгүрүччү адьырҕа хабыс хараҥа тыбыс тымныы кыыл бөҕөтө ыһдьар күн таххарын кэтэһэр аны бу киһи эрэ буолбакка аны От-мас, үүнээйи, кыыл-сүөл бары маннык дьэ кэтэһэллэр быһырдыгы күммүт таххан кэлэрин. Ону биһиги үтүө өбүгэлэрбит ол айылҕа хаамыытын билэннэр атыттар курдук маннык умнан кээспэккэ ону өйдөөн хааланнар үгэс хаалларбыттар биһиэхэ холобура. Наһаа дьылҕа хаан бэлэҕин үгэс гынаннар бу биһиэхэ бэлэх уурбуттарын ити ытык сиргэ буоллаҕына бэлиэ буолан тутуллан таҕыста. Ити Бу холобура кэлэр ыччакка диэн хөп биһи кэлэр ыччаппыт буолла хаамай бастакытынан кэнчээри ыччаппыт ол кинилэргэ дигини ананар бу туохтарын тутаннар билиҥҥи үйэ холор туох чилдэр дии телефон үйэтэ интернет үйэтэ диэн буолар аны ону үөхсүбэккэ хайаабакка холобура оҕолорбутун как раз үөрэтэн бу тойоттору үөхсүбэккэ системаны үөхпэккэ холобура хас биирдии киһи маннык бэйэтигэр ылынан хайаан маны эппиэтинэһи ылан бу оҕолорбутун иитэн такайан таххарбытыгар аны өйдөөн көрөөрүҥ ити ытык сирбит баар дии күнү көрсө билиэбит маннык гынан. Ити Аартыкка турар дии. Самолеппут аэропорт турар дии. Улуу убайбыт Ойуунускай аатынан аэропортпут турар дии. Онно маннык гынаннар дьэ атаараллар даҕаны көрсөллөр даҕаны. Аны улуу бүгүлэрбит курдук били били хаалларбыттара түүннэри күнүстэри хас сарсыарда аайы аны били үйэлэр тухары көстөр буолар. Хас сарсыарда аайы көстөллөр ити алгысчыт турар, оҕолорбут тураллар, ыггыларбыт тураллар. Ити ыһыахха көрбүккүт буолуо дии туохха күн көрсүүтэ баар дии. Онно дьэ бастаан алгысчыт, ытык алгысчыт хаҥарар, онтон кини тохтоотун кытта хыггаларбыт кулунчуктарбыт дьигиһэллэр дии кистииллэр дии бэйэтэ буола айылҕа уһуктар онтон күммүт аҕыйах сөкүүндэ буола күммүт тыган кэлэр кыл сүөл барыта көрөр ону биһиги бүгүн барахсаттар өйдөөн хааланнар дьэ киһи халлар олох итинник оҥорбуттарын буоллаҕына биһи дьэ бэлэх биэрбиттэрин биһи билии оҥорон таһаардыбыт холобура Биһи дьолбут диэн ити үгэһи сүтэрбэтэхпит диэн буоллаҕа дии. Сүтэрбэтэх. Дьиҥинэн ити түҥ былыр түҥ былыргыттан ити баар үгэс баар буолла ити күнү көрсүү. Күнү көрсүү. Кэтиктэ ити тутуһуллара үрдээх үчүгэй уонна быһыги туохкутугар 32 00 66 32 11 66 тиннэриэн кэпсэтигэ кыттан иһиҥ. Дьэ ити биһиги оттон эттибит дии күнү көрсүтүн гэтэ диити туох-туох тутуулар бааллар итиннэ? Ото итиннэ олох Эбэтэр былааннаахтар тутууну ким кэпсиэҕэ мин былаана үлэбит былааммыт туһунан эбии этээри гынабын. Бу хүрбэ биэс сыл бүтүүтэ бастакы алгысчыттар форумнарын тэрийбиппит. Аха. Ол онно быһаарыытынан тэрилтэ аһыаххайын ано тэрилтэ аһыаххайын общественнай диэн буолбута. Ол иһин наследие Туймаады диэн тэрилтэни аһаммыт дьэ бу үлэлээри олоробут. Аны сирбит сайын эрэ үлэлиир. Ол иһин бэс ыйтан балаҕан ыйыгар дылы аха заявкалар киирдэхтэринэ биһиги арчылааһын, алгыстааһын, ыраастааһын араас сир-туом барыта ыытыахпыт. Аха. Онно Хонохойуттан үөрэнээччилэри элбэхтэрбит. Аха. Бары кыттыһыахтара ким төһө кыайарынан диэбиккэ дылы. Хыбайбалаахтар кэллэхтэринэ хыбайбалаары көрсөн алгыстыахпыт. Ону билиин балаҕаны иин хуох диэн улаханнык өрө ону тохтообокко бытта. Уонна быллаана ити туризм диэн өттүгэр куорат туристическай каталогар киирэн эмиэ бу Хомучана эппитин курдук кэлбит барбыт дьону барыларын көрсөн ону кэпсээн эмиэ ааһар курдук үлэни ыытыахпыт. Уонна хаамай главнай бу билигин билэҕит куораппытыгар, республикабытыгар наһаа элбэх омуктар үлэлии кэлэллэр. Олоро кэлэллэр. Дьэ бу итинник народ ассоциациялара элбэхтэр, народтар ассоциациялара олору кытта эмиэ ыга үлэни ыытан бу маннык сиэрдээх туомнаах народ олорор бу сиргэ диэн да айылҕаны маннык убаастыыллар диэн биһиги кинилэри кытта бииргэ үлэни ыытыахпытын баара. Быйытылар истэн биһиэххэ. Истэбит алло. Дорооболорун. Дорообо. Мин Төҥүлүттэн Лэгэнтэй Тиитэп саҥардым. Төрүт төрүт олохтоох. Гаврил Хабара билэрим буолуо. Сөп. Сөп манныкка тиийдим мин. Ити бии сахалар айылҕаттан айдарыга дьоммут диибин сөп те. Сөп. Уонна ити ханан баар ити туохтара билиҥҥи аччылыы сирдэрэ аэропорт таһыгар дуу ханна дуу. Уонна биирэ этэбин. Биһиги сахалар тоҕо эрэ нууччалыы ааттаахпыт. Сахалыы ааппыт олох суох. Ону туох саныыгытый? Сөп Аата хахалыы оттон ытык сир диэн мин сразу эппиттэн Ытык сир ити ханан баарый диэн ыйытта. Ханан баарый диэн ити буоллаана куораттан тахыыга ровно били урукку хэбиски бириэмэҕэ туруоруллубут үс сэргэ турар дибат да. Аха, ровно город Якутск диэн били обелиск курдук турар дии. Ол кэтэҕинэн билиҥҥин парк Кыайыы парката турбута. Ол Кыайыы паркатын уонна ытык сир турар сирин били туох Уҥат түгэр. Уҥат түгэр арый иһирдьэ аха дьиэлэр нэһилиэнньэ олорор сирин диэки өттүгэр турар. Ол сирин аха улахан. Тоҕулаппыта диэтэххитинэ, дьэ бу манна эмиэ биир үөрүүлээхпит. Евгений Николаевич куорат баһылыга бэйэтэ кэлэн эппитэ. Бу манна барыта этнокомплекс ситэри оҥорун диэн. Ол иһин итиннэ ити күн көрсүүтүгэр эбии өссө биир киириэхтээх дьол аартыга онтон эмиэ онтон эмиэ инник үс сыл иһигэр тутуллан полностью барта тутуллан бүтүөхтээх. Үс сылга диэн. Үс үс түөрт сылга барта тутуллан бүтүөхтээх. Быйтыыны истэн биһиэххэ истэбит алло. Алло. Да. Үтүө күннэн. Алло. Истэбит. Здорово. Здорово. Аластан Гаврил Гаврильев диэн эрийди. Дьэ, бу ийэ тылбыт күнүнэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ. Ыытааччыны, биэриигэ кыттааччылары уонна бэйэм Ин сааһыра барбыт киһи быһыытынан дьэ Борокуопайга туһаайарым булуо. Ээ, ити көрөрө Оттон бу ийэ тылбытын харыстыыр сыалтан оттон араадьыйаҕа чистай бары сахалыы хаҥарыа этилэр. Аа, сөп. Билигин кылгас тохтобулга бараарыҥна сөп. Ол кэнниттэн күллэ эмиэ ыйтаар эрэ, тэйиитигин биэрээр эрэ. Ол кэнниттэн били кылгас тохтобулга барыахпыт биллэриилэргэ. Дьэ күндү истээччилэр били биллэриилэр онтон кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. 32 00 6 Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бүтэһик үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Телефоннарбыт холбонон тураллар. 32 00 6 уонна 32 11 6 Дьэ бу ырыа кимнээх кэлбиттэрин билиһиннэрэбит. Манна Борис Борисович Григорьев түмэр тиҥсий общественник, социальный ситим блогера диэн аныгылыы оннук буолар буоллаа Федор Егорович Унаров эмиэ уопсастыбанньык кэлэн олороллор. Дьэ кинилэртэн бу ситэри хоруйдамматах ыйытыыларга эмиэ хоруйдуохтара уонна бэйэлэрэ эмиэ буттун бу ытык сир туһунан санааларын эмиэ этиэхтэрэ. Бу ыйытыыны үргүллү истэн биһиэххэ сөп. Истэбит олу. Дөрө. Алло, дорооболоро. Дорообо. Дьэ бу кэлбит дьоннора оттон тыл күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сөп. Ахтаал. Уонна бу түмэр түмсүү баарына дьэ хата түмэр түмсүү оруобуна бэккэ кэлэн биэрдэ бу. Аа, дьэ. Дьэ бу түмэр түмсүү дьэхай туохтуур булуохтаах. Итэҕэлгэ туохтуур булуохтаах. Онно манна сырыттаҕына киниттэн син биир ыйытар булуохтаах туох итэҕэллээх дьоҥҥутуй диэн. Уонна ону туох диири уонна буоллаан маннык ыйытабын. Холобура биһи Уус Алданнар киирэммит итиннэ бу территорияҕа бэйэбит территориябытын оҥосторбут көҥүл дуу сыыһа дуу эбэтэр дүпсүннэр киирэммит биһи күнү бастакы туохтаабыт тэрийбит дьоннор быһыытынан киирэммит итиннэ миэстэ ыламмыт бу дүпсүннэр территориялара диэн итэҕэл дьиэтин тутарбыт көҥүл дуу сыыһа дуу диэммин ыйытабын. Чаттаһаалыахха ти быйытыга хоруйдаан ди. Үтүө күннэн Саҕам сирин олохтоохторо, күндү истээччилэр, көрөөччүлэр. Бу ыйытыкка хоруйдуур буоллаххытын саха хайдах туох итэҕэллээҕий диэҥҥэ ото биһиги өбүгэлэрбититтэн үгэс гынан кэлбит ити үксүн үгэспитинэн, сиэрбитинэн-туоммутунан салайтараммыт үрдүкү үрүҥ айыыга таҥараҕа диэбит курдук буолара буолуо. Тугунан ман били туохтаны караан даҕаны туох курдук кинигэбит суох итэҕэл диэн тыл туттуллубатаҕар аатта ол гынан баран иһин биир биһиги испитигэр иҥэринэ сылдьабыт тута сылдьабыт тута сылдьабыт хайдах даҕаны эбэһэ тута сылдьабыт ол иһин биһиги чиҥ чиҥник этэргылы турабыт үөрэбит көтөбүт ото дьоллонобут диэн ол биһи дьолбут диэн итини тута сылдьарбыт холобур атын омуктарга туора ити ислам эҥин киирэр дии олор онно көһаалалар барыта холобур дии православие да буоллун атын христианскай да буоллун оттон биһиги төһө да оннукка киирдэрбит бэйэбит итэҕэлбитин биир аҥаарбытынан тута сылдьабыт диэн өйдөбүлгэ Оннук ол баар биһи дьолбут Ити айылҕабытыттан буолуо диэһин айылҕаҕа чугаспытыттан ол иһин биһиги итэҕэлбит испитигэр баар. Дьэ сиэттерин бааспыт иккис түһүмэххэ ыйыппыттара ааппыт суолбут тоҕо нууччалыыны ыйдьа. Ааппыт суолбут ити 16 үйэттэн хаална буоллаах били. Православие кэлиититтэн. Онно хакаҥаттан били этэргэ ылыһын өйдөөх ону-маны ыраҥалыыр буолан Вьетнамтан тута сылдьыбыта дьиҥэр хойку халлы. Ол иһин баҕар бэргит буолуо, истэргит буолуо бу отой хойку аҥалы дьон барыта хос ааттаах буолар этэ. Онтон буоллаҕына православнай ыланнар дьаһаахтан босхоноллор диэн эмиэ баар этэ. Ол иһин хакын тукуйдур бача туох да диэтиннэр. Ким да Уйбаан да Бүөтүр да буолуубут, ол гынан мин Баһылай буолабын диэн да, или ким эрэ буолабын диэн тонн биир элбэх аттаахтар баһа. Онно үти биир өйдөөбүппүнэн өйдүүһүйдэрбинэн буоллана хахалар киһи олус чопчу чуоккайааты. Ол аатын ааттаатылар да бу киһи туоҕа төһөҥ уохтааҕа хайдах тутта хапта сылдьара быһыыта майгыта баата биэрэллэр ити индиэстэр ити тутталлар диэн. Чингачку большой земле диэн училат эттэххэ холобура. Отон оннук. Ол иһин буола билигин ити харадаала туохтуу сылдьар быһыылаах дьэ. Ханнык баар омук оннук буолуо диитэ. Оннук буолуо. Дигин оттон ити аакка хуолга тохтоотоххо бу ханнык итэҕэл ылбыттарыттан тутулуктанан син биир оннук илдьэ дьыллар дии. Орто Азиялар ми түүр омуктар буолла дигинэ. Ол гынан бары кинилэр бары ислам араас ааттанан сылдьаллар дигинэ кинилэр ааттара буолбатах, төрүт ааттара буолбатах. Би итэҕэл быһыытынан арабскай ааттар буолар. Нуучча аата үксэ греческай, ити христианство кэлиэттэн диэн. Ол иһин биһиэнэ да тулларыйар гынан барыттан главное итэҕэлбитин илдьэ сылдьар буоллахпыт дии. Уларыйыаҕа, уларыйан иһэр. Дьэ манна эһиэхэ бэлэмнээбит ыйытыыларбын биэрээҥнэн. Холобур, этнопарк ытык сир. Дьэ ити эттилэр дии бу үс сылынан түмүктэниэхтээх диэн тутуута барыта диэн. Дьэ ханнык эбии тутуулар былааннаналлар? Быйыл былаан быһыытынан туох киириэхтэ. Дьол Аартыка диэҥҥэ бу ый 15 күнтэн, март 15 күнтэн кулун тутар 15 күнтэн, кулун тута күн куластааһын буолуо, ити федеральнай хаччыга киирсэбит. Саҥа диэн. Саҥа. Ол, ол ити биир проект ити сылдьар, иккис проект буоллаҕына били орто саастаах оҕолорго үүнэр көлүөнэ диэн били эмиэ түһүлгэ баар буолуо. Уонна олохторун били үгэнигэр сылдьар, айар тутар кыахтаах дьоннорун кытта били айар аартыктарын эмиэ оҥоһуллуохтаах. Онно били уустар, норуот маастардарын туохтуур курдук. Итинник тугунан түһүмэхтээн инник баран иһиэҕэ. Ити үс сыл курдук барыаҕа, сылтан сыл аайы кэҥээн иһиэҕэ. Уонна буоллаҕына ол холобур түһүлгэ быһыытынан били тохтоон албаппа. Һин биир хайда үүнэ туруо онон маны быһаҥа биһэр диэн манан бүтэн аҕалар онон бүттэ диэн буолбатах. Уларыйа тэлэрийэ биллэ туруо диэнтэн ити оннук былааннар холобура. Хаһан да тохтуо суохтаах тутуу холобура эбиллэ туруоҕа, киэркэйэ туруоҕа. Аны манна эттилэр бу улуус сир ылыан сөп дии. Улуус сирин ылыыта ити кытыы өттүгэр холобура ылыан сөп эбитэ буолуо. Гынан баран ол аны биир улуус ыллаҕына атыттар эмиэ туран кэлиэхтэрэ. Ол гынан ити балаҕаҥҥа ити балаҕан ити туохпут аҕа баһылыкпыт куорат киэнэ Евгений Николаевич Григорьев этэн турар кэлэн маны кэлэн көрбүтэ уонна этэн баран дьэ доҕоттор бу туттугут дуу бу туоххутун бу оҥоһулунна күн көрсөр иһир онтон буоллаҕына бу сиэргитин туоммутун тымныыга күһүн кыһын хайдах ытыаххытый тохтоон алаҕыт дуу диэн ол иһин буолла мен оннук көһө диир кини балаҕан тутуута наада диэбит ону балаҕаммытын хата үөрэ көтө биһиттэр ылынар буолах ураа диэбитинэн ылынан махталбытын билдэрip бу эфиринэн туһанан Евгений Николаевичка иннигинэн балаҕаннанар буоллубут балаҕаннанар тутуутугар буоллаан көмөлөһүөхтэрэ куорат дьаһалтата көмөлөһүөҕэ диэн биһиги эрэнэбит уоннаттан барыта ойууланан бырайыактанан сөбүлэһиллэн тустаах улууспаларынан хаста да мунньах буолан ааста оттон балаҕаммыт сэттэ аҥаардаан 13 аҥаардаах курдук буолуоҕа балаҕан били арыый кыра иһинэн быһыллан онно били өбүгэлэрбит олорбуттарын көрдөрөргө анаан ынах тарбыйах игин курдук турар кыбыылаах Барыта баар буолуоҕа турна. Түҥ былыргы олохпутун көрдөрөр. Көрдөрөн ааһар. Онно холумтаннаах буолар, онно бэйэбит көмүлүөкпүт турар буолла тиһимгиир. Туруоҕа уот оттуллар буолуо. Уонна били иһиэт туомутыыта оннук били бэрээдэгинэн ону үлэлээн бардаҕынан ол табыллыаҕа уонна оннуктаан аналлаах тэриллэр. Сөп. Аны туран Федор Егорович дьэ уопсастыбанньык эмиэ бу тутуугаттан уопсастыбанньык быһыытынан кытыннаҕын аҕай диттэн. Это бастатан туран хахам дьонун сэргэтин сахалыы саҥалаах, сахалыы саналаах бар дьоммун Төрүт ийэ тылынан, сурук-бичик күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Оттон мин дьоллоохпун бу проекка кыттыга то үрдээх үмүрү үлэлээбэтэҕим эрэн оттон кыра буоллар кыттыгастаахпын диэн. Онон дьоллооҕунан ааҕынабын. Уонна оттон бар дьоммун барыгытын ыҥырыам этэ де бу үлэ улахан проект убаастыыр ытыктыыр киһибит Афанасий Семенович таах ытыахтааҕар толкуйдаабатах үлэтэ бу улахан ыйдарынан кэлбит үрүҥ үөһэ айыыларбыт этэн ыыппыт проектара ону кини дьэ бу хахатын дьонун түмэн хаханы хаха диэтэн хаханы итэҕэл сиэр-туом оҥорорго Бу бастатан туран кэлэр кэнчээри ыччаттарга хаха буолан бу туох тон дьалхааннаах түргэн тэтимнээх олоххо саха норуота симэлийэн сүппэтин диэн уонна бу мөкү быһыы боҕо буола турдаҕына бары сомоҕолоһон биир буолуҥ диэн тинтэн сиэттэрэн бу айыллан оҥоһуллан эрэр проект. Онон бу тула бары түмсүөҕүн диэн ыҥырабын. Онтон үлэтэ элбэх. Бастатан туран буоллаҕына бу хылаастар түстэхтэринэ сирин тэҥнээн ити намыһах ирдэрин өссө тэҥнээн тэҥнээн бу тэлгэһэбитин тиэргэммитин оҥоруохпутун наада. Өссө үчүгэйдик хылыйдаҕына дьэ били көҕөрдүү үлэтэ барыахтаах. Мас олордоһуна, хибэкки олордоһуна диэн. Онон били этэргэ дылы ол сир тэҥнээһинигэр биир эмэ хуоппар биир эмэ массыынаны аҕалан көмө гынан кутан биэрдэҕинэ тон хүдү көмө буолар. Аны олохтоохтор кэлэннэр да күрдьэхтээх туохтаах ол кутуллубут сири кумаҕы кыратык ыһан тарҕатан биэрдэхтэринэ диэн эмиэ Туох даҕаны наһаа үчүгэй. Онон бу олохтоохтор бары көх ньэм буолан бары бииргэ сомоҕолоһон бу тутууга бииргэ кыттыһаан диэн ыҥырабын. Оттон норуот маастардара диэн дьэ үлэ боҕону үлэлээн эрэллэр. Тоҕо диэтэххинэ ити барыта тула хитии тардыллыахтаах, онно салама ыйанан, туос оҥоһуктар ыйаныллыахтаахтар. Онон да били этэргэ дылы километринэн диэбиккэ дылы туохна хитиинэ. Норуот кыттыһыннаада. Оннук норуот. Билин кыттыһа олороллор. Онно бу бара турар. Билигин бу ылан эттэххэ холобура бу Уус Алдантан дии. Дьэ норуот маастардара бу аҕа эдьиийдэр эдьиий дьоннор бу түмсэннэр да хитии тиһэ дьаллар. Аны олоппосторго бу олбохтору тэгэ сылдьаллар. Холобура уонна бу ким Афанасий Семенович бээтин төрүт буоруттан дүпсээттэн бу холобура Геннадий Атласов диэн киһи сылгы сылгыһыт киһи сылгы иһиэрин аҕалан биэрбитинэн да ол дүпсээ эдиийдэрэ норуот маастардара бары билигин де ситии тиһэ сылдьаллар. Итинник элбэх холобура премьера аҕаллаххына бу Атласова Мария Семеновна диэн эмиэ норуот маастара түөсэ баар. Кини эмиэ сүүрбэ биир олбох бэйэтэ тигэн аҕалан туттарда. Өссө билигин буор босхо буор босхо. Билигин бэйэтэ буоллаҕына эмиэ ситии тиһэ сылдьар. Уонна буоллаҕына өссө олоппо сигин оҥоруом диэн талах олоппо сигин оҥорбут киһи диэн баҕатын биллэрэ сылдьар. Мун Пелагея Семеновна диэн бу аҥардас сылгы түүтүттэн эрэ ону өрөн онон үчүгэй олбох оҥорон эмиэ бэйэтэ оҥорон аҕалан туттарда. Бу обычно олбоҕу били сиэлтэн оҥороллор. Кини бу түүттэн оҥорон, аҥардас түүттэн оҥордо. Уонна бу Мэйэн Хаҥалас улууһугар улууһугар норуот маастардара эмиэ түмсэннэр үлэ боҕон үлэлии сылдьаллар. Үөһээ Бүлүүттэн буоллаҕына кыл сиэл ыыттылар. Кырдьык даҕаны бары кыттыһан үлэлии дьаллар. Чахчы олох норуот айан оҥорон таһаарбыт ытык сирэ буолар. Кырдьык да ытык сир буолар буолла. Амма, Амма сулҕаччытыттан эмиэ кыл сиэл аҕалан тиксэриэхпит диэтилэр. Өймөкөөнтөн Андрей Винокуров диэн киһи үс куул сылгы сиэлэ кутурук аҕалан ээ ыытта Өймөкөөнтөн. Аны туран бу туох үөһээ дьааҥы табалааҕыттан Попова Клавдия Христофоровна кыл сиэл хайаан да ыытыам диэн эмиэ тылын биэрдэ. Оннук холобура бары түмсэн үлэлээтэхпитинэ итини таах этэргэ дылы били норуот күүһэ көмүөр күүһэ диэн силигин ситэриэхпитин сөп этэ. Кырдьык даҕаны ити бу ытык сир диэн ити тугу көрдөрөр дии бу ытык сир диэн чахчы кэмигэр кэмигэр диибин дуу кыра хойутааһын баар диибин чэ ол дьон бэйэтэ саныа гынан баран хайда эрэ биһи үгэспит итэҕэлбит тылбыт сүөлбүт сүтэ илигинэ хаҕаланан маннык тутуу барара истиэххэ үрдээ үчүгэй уонна тэһи кэпсээтигит дьон боо кыттара кыттыһар эбитти хара маннык кытта кыттыһан барбыттара дьиннэ дии онон диэти кэскиллээх баай эбит бу тутуу манна дьэтин бу саас кытта хаҕалаан субуотунньукка кэлэн дьон сүлүлүөхтэрэ турдаа дии итинник онон дьэ бүгүн биһи бу төрүт тыл төрүт үгэс саха кэскилэ диэн ис хоһоонноох кэпсэтии ыыттыбыт. Бу биэриибит манан түмүктэнэр. Эһиэхэ бары түүнү ситиһиини баҕарабыт.